العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية، وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري وعلى آله وصحبه وتابعه في السبيل النور. وبعد. Bermula pada ketika dibaca manakib aulia Allah Ta'ala itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diitikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan berkat daripada kita berkumpul bersama di sini untuk memperingati daripada haul Maha Guru kita Syekh Samman Al-Madani. Mudah-mudahan Allah mengabulkan hajat-hajat kita, memberikan kesehatan yang sempurna dan ditambahkan oleh Allah rezeki kita, khususan Kanda Muhammad Sujai sekeluarga. Mudah-mudahan Allah memberkahi kehidupan Sidin, diberikan oleh Allah keturunan yang soleh dan solehah. Mudah-mudahan Kanda Sujai sekeluarga ditambahkan oleh Allah rezeki Sidin. Mudah-mudahan Allah memberikan keselamatan bagi kita seberataan, khususnya bagi warga Gang Bakti. Mudah-mudahan Allah mengangkat segala penyakit mereka, disembuhkan bagi mereka yang sakit, dan mudah-mudahan Allah senantiasa memandang ke dalam hati kita berkat Syekh Samman, berkat Datu kita Kalampayan, berkat guru kita sekumpul, dan berkat guru-guru kita yang lainnya. Amin ya rabbal alamin. Syekh Samman Al-Madani adalah seorang wali Allah Ta'ala yang dari kecil memiliki tabiat, yaitu kasih sayang kepada umatnya Rasulullah, kasih sayang kepada makhluk-makhluknya Allah, baik itu berupa binatang apalagi manusia. Bahkan jika umatnya Rasulullah itu adalah termasuk daripada golongan orang-orang yang alim-alim, orang-orang yang soleh-soleh, orang-orang yang penuntut ilmu, maka sungguh sangat sayang dan cinta Syekh Samman kepada mereka. Rasulullah SAW bersabda, ujar Rasulullah, sayangi makhluk-makhlukku, ujar Allah, nang ada di dunia, maka pasti hamba-hamba aku nang di langit, ujar Allah, menyayangi juga. Nah, oleh karena itu mari kita sesama umat Rasulullah tambah lagi mengikatakan tali persaudaraan kita. Jangan ada permusuhan lagi di antara kita, jangan ada lagi hiri bahirian, jangan lagi ada rasa dengki lawan umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khususnya yang berhadir malam ini, bersihkan hati kita daripada rasa hiri dan dengki kepada umat Rasulullah. Biar orang hiri lawan kita, biar orang sarik lawan kita, yang penting kita yang mana mengaku sebagai orang-orang nang memiliki sanad sampai kepada Syekh Samman, hendaklah maumpati daripada tingkah laku Sidin. Kenapa? Karena dengan maumpati daripada tingkah laku Sidin berarti kita adalah bukti orang-orang yang mencintai daripada Syekh Samman. Yang ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang nang mencintai itu pasti dikumpulkan Allah karena lawan nang dicintainya. Apabila kita cinta lawan Syekh Samman, maka insya Allah nanti
kada wahini kada kaina waktu di mana huru hara terjadi, waktu di mana seberataan bingung mencari di mana ada syafaat, maka kita kaina dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan Syekh Saman Al-Madani. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya, artiannya masih lagi halus, Sidin sudah sangat memuliakan akan ibu bapak Sidin. Lagi pula Sidin suka mengekalkan akan musahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah hingga meninggalkan daripada adat dan melawani ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiadalah tidur pada ketika malam hari melainkan sedikit jua, dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika hendak tidur maka keluh kesahlah ia seperti orang sakit. Ini artiannya Syekh Saman Riyadhah Sidin sangat ganal. Bahkan Sidin melawani daripada hawa nafsu Sidin. Diberi bantal ketika guring ia gelisah. Seorang makin diberi bantal makin kadakawa dibanguni lagi. Ini jana aku nak koler mana berdiri nyaman buhnya ini betilam nih nyaman tahulah. Nah, itu kita kenapa kita masih merajaakan daripada hawa nafsu kita. Nah ini apabila kada orang yang diberikan oleh Allah kemudahan, diberikan oleh Allah inayah, maunah, maka ngalih manggawi daripada riyadhah atau melawan daripada hawa nafsu ini. Nah Syekh Saman Sidin dari halus sudah bisa melawani daripada hawa nafsu Sidin. Dan lagi pula radhiyallahu anhu itu membanyakkan puasa sunnah dan membanyakkan riyadhah. Nah ya ini tadi membanyakkan riyadhah, arti riyadhah itu sebujurannya adalah olahraga artinya. Nah, cuman riyadhah ini artinya olahraga jiwa. Nang biasa ketujuh makan banyak dikurangi makan. Nang biasa ketujuh guring banyak dikurangi guring. Itu orang-orang nang dipilih Allah. Adapun kita belum disuruh makanan papadanya dah melelek tumpeng nek. Sini aja sini aja. Jauh situ sasak. Ayo sabar dapat aja insyaallah tah dapat aja mun kada amunnya dibagi Sidin nah mun kada dibagi Sidin ya cucur tuh ya sebutin seorang sama aja tah sama aja nya kayak itu lain dirasa sama dikanyang. Nah minta tah lain dirasa sama dikanyang, nang penting kanyangnya apabila mementingkan rasanya. Nah itu tadi tak untuk ada sing makanan tah jadinya nah itu. Dan menjauhi daripada ladzatud dunia hingga daripada yang halal sekalipun, maka segala yang tersebut itu adalah halnya di masa kecil, yaitu sebelum baliknya. Pada masa itulah ia disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam siwan, yaitu tempat makan makanan, karena dia hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai ia daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakannya. Kemudian daripada itu pergilah orang tuanya kepada gurunya membaca Al-Quran di waktu kecil. Artinya Syekh Saman beisi guru juga lah. Kadanya nang bahatau atau kada beisi guru juga Sidin. Kada nang betapa misalkan lalu alim misalkan kada ada pang sejarahnya kayak itu. Tetap beisi guru nang kayak apapun majdzubnya wali Allah pasti beisi guru. Sambat aja kam siapa wali Allah nang majdzub pasti pernah belajar. Nang di Basirih ini kan majdzub juga kalau terkenal dah. Habib Basirih nih terkenal majdzub juga tetap beisi guru. Siapa guru Sidin? Iya yang disuruh mukti itu jadi bukan guru Sidin dah. Jadi semajdzubnya orang apabila inya memang wali pasti pernah belajar, pasti beisi guru. Lalu dihabarkan oleh orang tuanya daripada hal ehwal anaknya tersebut, maka dijawab oleh gurunya, janganlah engkau takut akan anakmu itu, tiada syak dan ragu lagi bahwasanya ia adalah wali Allah dan tiada khilaf lagi antara segala ulama. Ini kuitan nang pintar. Nya kada ka rancak aja sudah kuitan Syekh Saman ni melihat keganjilan daripada Syekh Saman ni rancak sudah guring kada tapi kawa guring. Makin diberi bantal makin kada nyanyak, makan kada sekali dua nang diberi makan nang kaya kada dimakan. Nah cuma orang bahari itulah orang bahari itu ada beisi guru ditakunakan ke guru. Ni guru wae na anak ulun ni malah lain bang.
yang ngarannya khawarikul adah tah. Orang memakan atau orang diberi makan memakan habis tak kalihatan tuh bakas dimakan nah anaknya diberi makan malah kada dimakan han dari halus sudah bakaramat sudah saya semene dari halus sudah bakaramat sudah buktinya diberi makan iya kayak kada dimakan ada pohon kita kada diberi makan iya nang kaya memakan bemaulitan tuh jaka kada diiti bisa hilang tuh nah sebuting tuh karena semangka yang di muka aja tuh nang tertuduh tuh ada lain bang cuman ampunnya dari ada di higa lalu wai tenang coba kada ada bah tarima habis sebelum acara aja pian lancak benar kayak itu kita apa rajin baholan guru rajin lah guru pikri makam mengancang sidin kasihan bagian nyawa makan aja di belakangnya kada ketahuan juga kada apa-apa juga bang dah Masya Allah kita lah malam ini Masya Allah rami benar rami benar walaupun personel kita kurang nih banyak kurangnya personel kita nih cuman tetap rami kenapa yaitu tadi karena kita ada rasa cinta lawan Rasulullah nah itu dan kada biasanya adalah guru pikir sampai nang ikut talinga sidin ada tahu jo Allah alam sidin nutupin nang gulu sidin sini kah bina ganal bisa juga spesial malam nih wadah kakaja ini sampai nang bageganalan urat guru sidin untung datang Ustadz Azhari kam jaka kada datang bah Allah alam lah paksa mantarakan bulik buah nikam non guru pikri ada siup mengancang di sini nyawa juga kuciakan kada mengaruan juga napa kah kada danang bairama tuh kada kuciakan ayo ha insyaallah tadi dinilai ibadah aja oleh Allah nilai ibadah aja ini nang penyaringnya berdoa no amin tuh biasa penggancangnya kayak makan maka pintar benar mengatur posisi tuh nah penerbangan aja di sini jajar jadi punya makanan lewat wadahinya dahulu tuh 3 buting kena tertumpuk di situ lihat ya ya Allah han nyaman kalau nang ini nang ujar saya saman tahakun ma'amalakan Allah ma'afir umat Sayyidina Muhammad tadi digolongakan waliku digolongakan wali kutub ini seandainya nang kada umpat maulitan tuh tapi umpat duduk di situ tuh gancang juga makannya digolongakan pohon pamaulitan juga tah iya bapak pohon maulitan makannya ayam nang bebaya bakuciak nang bebaya bersuara aja iya terdapat ayam juga ini termasuk daripada rombongan maulid juga padahal apa aja hafal jakadenya membaca aja kada hafal dan apabila radhiyallahu anhu melihat akan orang tuanya memakai pakaian yang indah-indah atau memakai pakaian yang ditegah oleh hukum syara maka dikatanya kepada orang tuanya wahai orang tuaku tiadalah suka Tuhan kita kepada orang yang bersuka-suka di dalam dunia ini demikianlah hal ehwalnya di masa kecil yaitu sebelum masa baliknya sahdan adalah halnya Tuan Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu anhu itu selalu dalam zikrullah siang dan malam dan ia suka uzlah artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia belum lagi kejadian corona adalah sudah ada sidin bauzlah ya teh makin nyai wahine teh makin nyai dan masuk halwat dan melazimkan ziarah ke Baqi yakni tempat pekuburan segala istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul serta hampir dengan masjidnya pada tiap-tiap hari lalu ia berzikir dan membaca Quran di tempat itu dan adalah halnya radhiyallahu anhu itu pada ketika bidayahnya yaitu pada permulaan dia menjalani akan jalan tariqah dan hakikah ia memakai pakaian yang indah-indah. Kemudian datanglah Tuan Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani membawa baju jubah putih padahal Tuan Sayyid Muhammad Samman dalam khalwatnya maka dipakaikanlah oleh Tuan Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani akan baju jubah itu kepada Tuan Sayyid Muhammad Samman Al-Madani maka cukuplah Tuan Sayyid Muhammad Samman dengan baju jubah putih itu hingga sekarang ini samaran kayak guru kita di sekumpul tuh kan Sidin Bahari dipakayakan juga kalau oleh Sayyidina Hasan Hussein dah nah dipakayakan juga kalau gamis jubah dipakayakan juga
Dan setengah daripada wasiat Tuan Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu anhu, barang siapa membaca Allahumma fir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma asbir ummata Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya ia masuk jumlah martabat wali kutub. Dan lagi kata Tuan Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu anhu, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan sebab aku mengekalkan membaca doa ini pada tiap selesai salat subuh 4 kali berturut-turut dengan diselangi dengan tiada diselangi dengan perkataan dunia. Dan lagi wasiat Tuan Sayyid Muhammad Samman kepada segala muridnya, sayugianya kamu membanyakan sohbatul fuqara wal masakin wa mulazamatahum, yaitu bersama-sama dengan mereka dalam segala hal, karena yang demikian itu menambahi zuhud, yakni benci akan pekerjaan dunia, lagi pula memberi pusaka akan sifat qanaah, yaitu cukup dengan barang yang dikaruniakan oleh Tuhan kita. Ujar saya Samman yang asan murid-murid sidin, kita ini murid-murid sidin kalau tah walaupun nang murid bebaya sangkut tah rancaki jasa Samman bakumpul lawan orang nang tak susah pada ikam. Kenapa? Tanyaman bersyukurnya. Nah itu tuh tanyaman bersyukurnya apabila ikam katuju tuh bakawan lawan nang tanyaman tasugih pada ikam, iya ngalih bersyukur tuh ngalih benar. HP itu sudah nang larang dah. HP nang larang sudah teman lihat orang wah ini kameranya 9 kawan mat kamera 9, iya tuh berpikir benar kayak pacarnya sekira kamera seorang 10. Nah minta tak kada ada jual pun kamera 10 adalah sudah lah belum lah kamera berapa hanyar 4 6 kamera boleh 6 bini tetap 4. Nah jangan dilabihi ya lo bro. Ini Ustadz nih belum lagi nah. Apabila kah sidin kada tahu timbul karena sidin datang nang bawa bini kada tahu bang. Sabar dulu, sabar peguruan saya kong belum lagi. Anak pada dahulu Ustadz belum lagi. Memikirkan sudah. Sabar santai aja tah. Dan setengah daripada perkataan Tuan Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu anhu, bukannya yang bernama guru itu mengarasi muridnya mengerjakan ibadah, tetapi adalah yang bernama guru itu menaikkan muridnya daripada satu martabat kepada martabat yang lain. Artinya daripada kasih kepada dunia kepada bencinya, dan daripada jahilnya kepada mengetahui, dan daripada tamaknya kepada qanaahnya yaitu kepada cukupnya, dan daripada segannya mengerjakan ibadah kepada kuatnya. Nah ini artinya guru nang murabbi mursyid tenah. Nang ngarannya guru murabi mursyid itu kadanya mengarasi murid tuh nak ada nang mana asalnya pengoler murid jadi rajin beribadah. Adapun nang melajari fikih, melajari Al-Qur'an, guru juga tuh namanya guru juga. Nah itu tuh cuman nang kawa dijadikan murabi mursyid, yang ini tuh salah satunya tah. Salah satunya iya nang jerseh Samman gini. Nah, dan setengah daripada perkataan Tuan Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu anhu, barang siapa mengambil tariqah kepadaku serta diamalkannya, niscaya ia mendapat rasa majdzub di dalam dunia, yaitu diambil oleh Allah akalnya yang basyariah diganti dengan akal yang bangsa rabbani, yaitu diambil oleh Allah akan rasa punya wujud dan sifat dan af'al diganti dengan rasa adam makhdun, yaitu adam semata-mata, yaitu tidak punya wujud, yaitu tidak punya wujud sifat dan af'al, melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala yang bersifat wujud hakiki. Dan setengah daripada karamat Tuan Sayyid Muhammad Samman adalah dikhabarkan oleh Muhammad Saleh Asy-Sya'ab Al-Madani ketika aku di Makkahil Musyarafah. Perempuanku hendak beranak dengan sangat susahnya dan hatiku sangat takut. Kemudian setelah habis ikhtiarku, aku baca Fatihah, aku hadiahkan kepada Tuan Sayyid Muhammad Samman hingga sampai kepada waj'al lana min kulli daikin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Setelah aku hendak membaca sambungannya, tiba-tiba aku lihat Tuan Sayyid Muhammad Samman hadir di hadapanku dan berkata kepadaku, ulangi olehmu beberapa kali, maka aku ulang-ulangilah bacaan itu, dan beranaklah perempuanku dengan mudah berkat karamat Tuan Sayyid Muhammad Samman.
Artiannya ikhtiar juga dulu lah. Tah hendak ujian kada kawa kami ya saman harus saman nang ini datang. Kada kawa ikhtiar dulu ini kan di sini setelah habis ikhtiar aku artinya belajar dulu. Tahajud dahulu, berdoa dahulu, hanya ya Allah berkat saya saman ya Allah ulun sudah belajar, mudah-mudahan kawa ulun menjawab jawaban ini nah minta tanang bujur bukannya saya samannya kada, bukan saya saman nang menolongi kada, diberikan Allah kekuatan siden, diberikan Allah kekuasaan ya kawa menolongi kita tah. Nah itu makanya terancak aja kalau tak ada sengaja terajin nah mudah nah ya Allah nah ulun berniat ya Allah namunnya kabul hajat ulun nih nah namunnya tanah ulun nang di aras itu ya Allah ya payu misalkan nah ulun membaca manakib nah itu kan termasuk juga kita rajin dah kada sengaja kayak itu tata ucap nah itu jadi bagus saja juga cuman ikhtiar dahulu ikhtiar artiannya tuh dana yang mau hendak babini mau hendak babini jangan ada kawa bang langsung sing datang aja kada kawa. Kira-kira nih nah binian nih sesuai kah sudah lawan aku kada kah? Nah duit gasan jujurannya ada kah kada ada kah? Misalkan kada ada manamui mintuha misalkan anu bahayna ulun hendak lawan anak pian berkat seh seman ya maka ada kawa. Tinjak mintuha benar ya kada kawa berkat seh seman lain ikhtiar dulu ikhtiar jalanakan ikhtiar dulu. Nah itu ikhtiar nang bujur tuh itu tadi bang jangan sing tawakal lah. Nah, itu nang kesalahan buhonnya nih tawakalnya ganal ikhtiarnya mengoler nah itu tuh. Sahdan adalah tuan Sayyid Muhammad Samman itu dilahirkan pada tahun 1130 daripada hijratun Nabi SAW di dalam negeri Madinatul Rasul dan diwafatkan radhiyallahu anhu itu pada tahun 1189 dari hijratun Nabi SAW hari Arbi'a 2 Dzulhijjah al-Mubarakah dan dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasulullah SAW. Ini suatu faedah. Nah ini jadi amalan sugih. Nah mintunya sudah nyamannya pesugihan. Nah apa pesugihannya? Barang siapa melazimkan atau senantiasa membaca manakib Tuan Sayyid Muhammad Samman pada tiap-tiap tahun sekali serta bersama-sama orang banyak dan membaca Al-Quran serta bertahlil dan bersedekah sekedar kemampuan. Ini sudah karena beratan Om Ja ini karena beratan sudah membaca Quran sudah tadi nimbah nih mungkin bertahlil sedekah nyawa makan nimbah nih bang tuh sedekah tak karena beratan sudah apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajatnya daripada hajat dunia ataupun hajat akhirat wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Mari bersama-sama kita mendengarkan daripada puji-pujian gasan Syekh Samman. Mudah-mudahan berkat kita sama-sama memuji Syekh Samman ini walaupun sedikit mudah-mudahan ada keberkahannya gasan kehidupan kita sabarataan. Amin ya rabbal alamin. Ya